Hello guys, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. I appreciate you. Masijongeni kwababa bethunana so far basiphathele ntoni ogcwabe. Oh man uBahumi, ndiyamthanda uBahumi. Unendlela yakhe yes yokumfila uZwelakhe xa engekho right. Ngathi ba-connected somehow. Andifuni uthi ba-connected by blood because ndizabe ndiyaxoka xa ndisitsho njalo. Uthe uZwelakhe xa eqala uba ne-panic attack because bekubuya zonke ezi nto bezithethwe ngugcwabe ngoku ebemhlaza phakathi kwabantu. Yho, uHumanizer bethunana, uHumanizer wathi hello my husband, wamsendela itext watsho waba right uZwelakhe waphinde wabuya wancoma. Oh yina bethunana, siyabulela mani Bahumi ngoba into yonke kuZwelakhe uyamdinga umntu ozoba secaleni kwakhe, so siyayibulela le nkxaso ingaka. Kubekho umambokazi yehe aze athi hey Khabazela good morning. Hayi wena mambokazi, waze wandidina nanku umama. Kahle kahle ucingani? Ucinga esi sigaqa sakho uzosifihla until nini? Hayi undidinile shem lo mama. Umntu okunzima benani uvulela usista wakho isifuba umxelele inyani. Usalibeka ukuba esithi kokaKhetho kwakhe usista wakho yonke le minyaka olalonge kanti ebengayazi. Bethunana umambokazi liqili lo mama. Yho hayi zange ndilibone mna iqili nje. I so wish uZwelakhe aphinde enze enye i-DNA akatshekhe lo mambokazi lo uba yena umambokazi lo ngumamakhe. Nditheni na ndine-feeling ethi kwa umambokazi lo ayingomama wakhe uZwelakhe. Andisamthembi nje at all lo mambokazi. What if lo mambokazi lona wamba uZwelakhe esibhedlele because kaloku yinyani etheni lingaka angafuni ukuyithetha. Uyayazi uba mhlawumbi le nyani azayithetha yiyona izamphula kakhulu mhlawumbi uZwelakhe angathi angafuni uyithetha. Hayi liqili shem umambokazi, andimthembi nje at all. Naye into emane sithi azi uba uZwelakhe yena ngumntana wakho. Kutheni engahlabeki benani uZwelakhe? Kunini emcenga uba makamxelele inyani? Kunini ufuna kude kuthini? Uhambe mhlaza uZwelakhe ehlazeka kwezi ndawo ngezinto ebefanele uba ngabe nguye umambokazi ozinqamlayo ezo zinto azimele phambili ngomntanakhe. Uba nyani ngumntanakhe phufa sazi. Oh hayi lo TLB mna guys, ufike ebukhweni bakhe uyozihlaza ebukhweni bakhe. U-first time ufika uzovizitha bakujongela ubuxoki uzoxoka. Hayi geli bayayazi nyani kwaMtawungu, bayayazi already uZwelakhe uyithethile inyani. So wena ujongeke njengesidenge ke ngoku xa uzomane usithi ye uKhetho kwakhe waze wathini, waze wafana noZwelakhe, uZwelakhe waze wafana noKhetho kwakhe. Ufane phi engamzali? Bayayazi nyani already, nguwe isidenge ke ngoku. Yho I mean udlulwe ngumntana, umntana abe nengqondo kudlula umamakhe because kaloku uZwelakhe waba nengqondo ngothatha inyani ayoyithetha kwaMtawungu before uMtawungu bamnike umntanabo uba makamtshate. Wena ukwazi ukwenza the same, uthathe ifemeli yakwaMtawungu uhlale nayo ecaleni ubaxelele le nto, ufika uzoba uzoba delusional wenze ngathi he bethuna wonke umntu umthele nqa nokhethiwe mntakabawo bamjongile. Ye bethunana lo mama because kaloku xa uzohamba uthetha ubuxoki kwezi ndawo funeka uphinde uqhubeke uthetha ubuxoki. Awusabazi ubuxoki ubuthethe kwenye indawo, oko funeka uhambe uxoka. Ngoku bazakwazela ngobuxoki ngoku ebukhweni bakho uba lo ungenanyani. And ke ngoku azikho izinto ezisirias abaze bakuthembele zona, asoze nje bakutrust because bazi indoda eqotho, bazi uba nguZwelakhe indoda eqotho eyakwazi uba mayize izohlala nabo phantsi ithethe. Wena uzawufika uthethe ubuxoki ubugxininise bakujongile. Awusazibuza uba wonke lo mntu undijongileyo undijongele ntoni, uba mna benzake ndizibuza uba hayibo ndajongwa kangaka apha, akho kwamntu ukhomentayo kule nto ndiyithethayo, akho kwamntu ufakazayo, inoba kwenzeka ntoni ndizikhelele kwezam. Yho hayi uzihlazile TLB shem. Yeyi wandisurprise benana umhlaba, bendothukile, bendisoyika ndisithi uzawuba kwicala likagcwabe. Oh bethunana ndiyayithanda le version kaMhlaba, ukhulile umhlaba le yokwazi uba aphume kugcwaba asuke nje kuye akwazi uzithathela ii-decisions. Yena ke lungumusa uba uzawuthi nca apha kugcwabe ayikho nje into yakhe yazimlungela. Ugcwabe uzamlahlekisa and ugcwabe yincuvist, uza kumncuva akwazi uba ade afumane laa khampani le kudala eyifuna. So nje kumele abe watch yena umusa, kumele abe watch
ugcwabe akekho nje umuntu amkhathaleleyo except isiqu sakhe. So into ayifunayo ngoku yikhampani, ekhe waphatha ilaa khampani ayifunayo, uzamthatha amdiskade amlahlelele ecaleni lungumusa. Ngoku esacinga fanuba. Okay guys, let me leave this video here for today. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time, bye for now.